Dis i vɛri impɔtant. Fambul, gud mɔnin. Fambul, gud aftanun. Fambul, gud ivnin. And of course, fambul dɛm, tide na Mɔnde, January 29, 2024. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. And of course, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. And fambul dɛm we de lisin to di People's Power. And the Honourable Member of Parliament for the Western Area Urban West West District. And of course, we na Honourable and Usman Abdallah Timbo, a lot of armed men dɛm go atak am yɛstade na in os. Bɔt bifo wi kam to da wan de, wi want fɔ kam drɔ di atɛnshɔn of the All People's Congress Party, and wi want fɔ kam drɔ di atɛnshɔn of the Sierra Leone Police. Wi want fɔ drɔ di atɛnshɔn of the security apparatus and ɔl di wan dɛn we concerns, including the civil society organizations, the other political parties dɛm, and other stakeholders dɛm within the country, we na dɛm fɔ ensure se wi gɛt peace and stability na dis kɔntri. A want fɔ drɔ una atɛnshɔn, lɛ una lisin to dis ɔdio ɛn lɛ una lisin to am carefully. Bikɔs di rizins way wi de bring dɛn tin ya to una, na fɔ lɛ una no se wi aware of wetin de go ɔn ɛn wetin de apin na dis kɔntri. Over the years, since 2018, we di SLPP junta government headed by Maada Bio, we dɛn kam in governance, wi dɔn si continuously, persistently, di SLPP social media bloggers dɛm. Ɛnibɔdi we dɛn tɔk bɔt na di media, ɛnibɔdi we SLPP social media bloggers dɛn de tɔk bɔt, di polis de arɛst da pɔsin de, di gɔvmɛnt de target da pɔsin de. Either dɛn put yu insay prizins, either yu ɛnd ɔp fɔ go exile ɔ dɛn kil yu. Na dat dɛn bin dɔn de du, bikɔs wi si usay Mustapha Bai Attila, i base na di United States of America, i kɔmand frɔm usay i de na Amɛrika, i se lɛ dɛn go ol Honourable Sherifu Kewu. Dɛn go ol Honourable Sherifu Kewu of Constituency 122. Dɛn ol am, dɛn go wit am na Benghazi, dɛn bit am de te we dɛn lɛf am naw, i kam na in os, i kam day. Fɔ allegations we, da allegations de, nɔbɔdi nɔ de we go biliv dɛn kayn allegations dɛn de. Attila de na Amɛrika mek allegations against Sherifu Kewu. I se Sherifu Kewu de pan tren thugs dɛm, i de pan tren pipul dɛm. Dɛn gɛt ammunition dɛm fɔ kam, lɛ dɛn kam du bad na di kɔntri. Mustapha Bai Attila, i de Amɛrika, i gi da infɔmeshɔn de na ya, we na misleading information, na lay lay pan Sherifu Kewu. Afta we dɛn dɔn pul di man unlawfully na palimɛnt, dɛn pul am kɔmɔt. Attila kam ɛn tɔk a lot of bad things against da man de. Polisman dɛn, dɛn go, dɛn invayt am, dɛn ol am, lɔk am na Benghazi, dɛn tɔchɔ am de te at the end of the day, di man gɛt fɔ lɔs in layf. A lot of ɔda APC pipul dɛm we dɛn dɔn gi dɛn sem allegations dɛn de. Di SLPP bloggers dɛn jɔs de sidɔm, dɛn mek allegations against pipul dɛm se, dis pɔsin ya, i wan kam atak, dis pɔsin ya, i gɛt ammunition, dis pɔsin, polis dɛn de go, dɛn de go ol am, dɛn de go arɛst am. Di rizin way wi de bring dɛn tin ya, dis i nɔ go gud tumara. Una di bloggers dɛm we de du da wan de we na SLPP pipul dɛm, wi sabi una, wi no una, ɛn wi nɔ onli sabi una, wi sabi una famili mɛmba dɛm. Sɔm ɔf una, wi ɔl bin dɔn no wisɛf bifo pɔlitiks. So wi no una ɔl. Di rizin way a de bring dis wan ya so, a wan lɛ di leadership of the All People's Congress Party, lɛ dɛn pe atɛnshɔn on dis. Dis gay we de kɔl insɛf se in na Yebu Dumbuya, we mi na ya, a sabi, a no se na man. Na in dɔn go gi insɛf nem. I se Yebu Dumbuya. Wi no wetin i de ple wit in vɔys. Wi sabi aw i kin du da wan de. I kɔl insɛf se Yebu Dumbuya. Ɛn dis Yebu Dumbuya na SLPP pɔsin, na SLPP ɛn social media activist. I de tɔk fɔ di SLPP. Bifo i kam, i bigin de tɔk dɛn tin ya, i bin wan kam tink se in na bin APC. I kam fɔs as if in na APC. I de tɔk lɛk se in na APC. Bɔt we wi na di APC, wi ɔl sabi wisɛf na di media we de tɔk. Dis Yebu Dumbuya, i dɔn mek allegations against very important pipul dɛn na di All People's Congress Party. Ɛn dɛn pipul ya we mek dis allegations against na uman dɛm. Ɛn dɛn uman dɛn ya we mek allegations against na pipul dɛm we gɛt pozishɔn within di pati. Ɛn da pozishɔn we dɛn pipul ya gɛt na vot dɛn bin vot fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn sav di pati. Na dɛn difrɛn difrɛn pozishɔn ya so we dɛn ol. Di wan pan di pɔsin dɛn we mek aligeshɔn agens na di chairlady fɔ di Western eria, di Western rijɔn, di ɛntaya Western rijɔn, wɛda na rural ɔ urban, di chairlady we na Madam Safiatu H. Kamara, i mek aligeshɔn agens da uman de, strɔng strɔng aligeshɔns na in i mek agens da uman de. Di ɔda pɔsin we i mek aligeshɔn agens na in na Bale. Ɛn dis Bale ya, fɔ tɛl pipul dɛn se na in na di ɔganayzin sɛkritri fɔ di National Women's Congress of the All People's Congress Party. Na in na di ɔganayzin sɛkritri. Ɛn dɛn pozishɔn ya na tu big big pozishɔn dɛn we dɛn uman dɛn ya dɛn ol so. Ɛn dɛn uman dɛn ya na tu big big uman dɛn na di APC pati. Na strɔng strɔng uman dɛn na di APC pati. Dɛn pɔpyulariti, yu nɔ go ebul fɔ tɔk bɔt dɛn pɔpyulariti within di pati. Yu nɔ go ebul fɔ tɔk bɔt dɛn pɔpyulariti within di kɔntri. We yu de tɔk bɔt Safiatu H. Kamara, yu de tɔk bɔt Bale, na pɔpyula figɔ dɛn within di pati, na pɔpyula uman dɛn within di pati. Ɛn dɛn uman dɛn ya, dɛn ebul fɔ mobilayz, dɛn ebul fɔ galvanayz pipul dɛn fɔ di pati, fɔ push di pati go bifo. So a want fɔ drɔ di atɛnshɔn ɔf di flag bearer aspirant of the All People's Congress Party, we na Dr. Samura Kamara, ɛn in rɔnin met, we na Honourable Cherno Ramadan Maju Bah. And also, a de drɔ di atɛnshɔn of the chairman of the party, the national chairman, we na Honourable Alhaji Minkailu Mansaray, a want fɔ drɔ in atɛnshɔn, and also the deputy national chairman, we na Ambassador Usman Fode Yansaneh, Alhaji Usman Fode Yansaneh, and also a want fɔ drɔ di atɛnshɔn of the national secretary general of the All People's Congress Party, we na Honourable Lansana Dumbuya, and also the deputy secretary general we pipul dɛn, dɛn go na in os, dɛn go atak am na in os, bɔt a de kam to dan de, wetin dɛn du to Usman Timbo. Ɛn a want fɔ drɔ also di atɛnshɔn of di lida na palimɛnt, we na Honourable Abdul Kargbo. A de drɔ una atɛnshɔn fɔ lɛ una protɛkt dɛn tu uman dɛn ya so. Na una rayt, na una rispɔnsibiliti fɔ lɛ una protɛkt Safiatu H. Kamara, fɔ lɛ una protɛkt Bale. Dɛn pipul ya, di rizin way una de protɛkt dɛn, dɛn ol big pozishɔn na di pati, ɛn dɛn wan ya na uman dɛn. Una nɔ alaw fɔ lɛ dɛn intimidate dɛn. Dis man we de kɔl insɛf se Yebu Dumbuya, i dɔn kam mek strɔng aligeshɔn agens dɛn tu pipul ya. Di aligeshɔn is se dɛn pipul ya, dɛn de pan plan fɔ kam stage an uprising. Mi nɔ no usay i kɔmɔt in uprising. Ɔl di uprising dɛn we mi dɔn si na dis wɔl ya na spontaneously. Nɔto tin we dɛn de arenj sɛf, nɔto tin we dɛn de plan sɛf. I jɔs de apin spontaneously. Yu nɔ de no usay i de kɔmɔt sɛf. I jɔs de apin. I dɔn mek aligeshɔns agens dɛn pipul ya, ɛn wi ɔl no se Safiatu H. Kamara, i nɔ wɛl, i sik. Dɛn aligeshɔns dɛn we i de mek se dɛn go na Mile 4, Mile dis, mi nɔ ɔndastand di ples dɛn we i kɔl. I se dɛn go de, dɛn go ol mitin de fɔ kam mek wetin? Dɛn se fɔ kam mek uprising. I se dɛn uman dɛn ya, na dɛn go ol dɛn mitin dɛn de fɔ kam mek uprising. A nɔ no usay uman go go de bifo pan uprising biznɛs. A nɔ no usay dɛn uman dɛn ya go mek mitin we nɔbɔdi nɔ vidio dɛn. Wi nɔ gɛt no ɛvidɛns. Dis gay dɔn de du dis tin ya times without number. Dis gay we dɛn kɔl Yebu Dumbuya. Dis Yebu Dumbuya, wi de advays am ɛn in famili mɛmba dɛn. Wi de advays una as wɛl, una go ɛn advays dis Yebu Dumbuya. Lɛ i lɛf fɔ mek aligeshɔn agens po pipul dɛn. Lɛ i lɛf fɔ mek aligeshɔns agens inosɛnt pipul dɛn. Lɛ i lɛf fɔ mek aligeshɔns agens pisful sitizin dɛn, pisful Sierra Leoneans dɛn. Ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ bilɔng usay i want fɔ bilɔng. Ɔlman gɛt rayt fɔ de usay i want fɔ de. If Bale disayd se na APC i de de, lɛ dɛn lɛf am lɛ i de APC. If Safiatu H. Kamara disayd se na APC i de de, lɛ dɛn lɛf am lɛ i de APC. So mi, di advays we mi de advays una, Safiatu, una tek da ɔdio de, usay dis gay we de kɔl insɛf se Yebu Dumbuya, una tek da ɔdio, una kɛr am go to Pa Yansaneh, lɛ una ple am fɔ am, lɛ Pa Yansaneh yɛri, una kɛr am go to Lansana Dumbuya, lɛ Lansana Dumbuya yɛri am, una kɛr am go to Honourable Minkailu Mansaray, lɛ Honourable Minkailu Mansaray yɛri am, una tek am kɛr am go to Cherno, lɛ Cherno yɛri, una tek am kɛr am go to Dr. Samura Kamara, lɛ Dr. Samura Kamara yɛri, una tek am kɛr am go to Usman Timbo, lɛ Usman Timbo yɛri, una tek am kɛr am go to Honourable Abdul Kargbo. Di rizin way mek a de tɔk so, una ol big pozishɔn na dis pati. Ɛn una de gɛt rayt fɔ protɛkt una, we una de na di pati so. Na di nashɔnal ɛgzɛkyutiv gɛt rayt fɔ protɛkt una. Na Dr. Samura Kamara gɛt rayt fɔ protɛkt una. Na Chericoco dɛn, na dɛn gɛt rayt fɔ protɛkt una. Dɛn ɔl, Lansana Dumbuya dɛn, na dɛn gɛt rayt fɔ protɛkt una. Pa Yansaneh dɛn, na dɛn gɛt rayt fɔ protɛkt una. Minkailu Mansaray dɛn. So una go mit dɛn wit dis ɔdio we dis gay we de kɔl insɛf se Yebu Dumbuya. Una go mit dɛn, lɛ una ple da ɔdio de bifo am, bifo dɛn, lɛ dɛn lisin, lɛ dɛnsɛf go ɛn mek ripɔt to di polis se